Azul, ɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen tuɣalin ɣer tgemmi, lpatrimoine i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Qqaren Leqbayel, ddreɛ ṣṣfer ẓmellal. Sani yuɣal wawal-agi? Tamacahut-is tejbed deg umezruy ɣer zik zik-nni. Iyyat ad teddum yid-i, ad nuɣalet ar zik zik-nni. Qqaren-d, yella yiwen n wergaz yettidir netta d tmeṭṭut-is di lehna akked talwit. Tameṭṭut-is tecbeḥ d ayen kan. Tessen akk i lecɣal n wexxam, tessen amek ad traḍ argaz-is, ur tt-ixuṣṣ wacemma. Txuṣṣ ḥaca deg yiwet n tɣawsa. D acu-tt tɣawsa-agi? Tettetḥi ad tečč zdat n wergaz-is, dɣa teskiddib fell-as, teqqar-as ddreɣ kan s farẓ mellal. Mkul mi ara d-ters lmakla, ad d-teddem ḥaca farẓ n tmellalt ad tečč. Ad s-yeqqar tameṭṭut, ečč, ur sɛiɣ wimi yekksen i wakken ad teččeḍ. Teqqar-as xaṭi, nekk ddreɣ ḥaca s farẓ mellal. Tameṭṭut-is tettizwiɣ, tettuzur, tettimlul. Daymen akkenni. Yewhem deg-s wergaz-is, yeqqar-as d acu-tt akka tmeṭṭut-agi yeddren kan s farẓ mellal. Ass-nni, teqqim kan tekcem-as-d lḥaǧa s aqerruy-is. Yenna-yas ilaq ad ẓreɣ d acu txeddem akka tmeṭṭut-agi. Tusa-yas-d tekti taṣebḥit-nni mi d-kkren, yenna-yas iɣ ad tedduḍ ad nruḥ ar teẓgi, sɛiɣ ccɣel ass-agi. Tameṭṭut-nni tugad ad tellaẓ dinna. Truḥ tekcem ar texxamt, tečča almi terwa, ur tt-id-iwala wara, truḥ tedda yid-s. Asmi wwḍen ɣer teẓgi, tɛedda ssaɛa, snat, tlata, tebda tettlaẓ tmeṭṭut-nni. D acu ara texdem? Ay argaz, iɣ ad nuɣal s axxam. Yenna-yas xaṭi, yenna-yas bɣiɣ ad neqqim ass-agi dagi. Teqqar-as ay argaz, iɣ ad nuɣal s axxam. Yeqqar-as xaṭi, bɣiɣ ad neqqim, mazal-aɣ ciṭuḥ, d acu tḥareḍ? Mazal sɛiɣ ciṭuḥ n ccɣel. Tewhem tmeṭṭut-nni amek ara texdem, imi telluẓ d ayen kan, ur tezmir ara akk ad teṣber. Truḥ terra iman-is di ṭṭerf, tebda teqqar anɛam, aql-iyi-n, aql-iyi-n. Yewhem wergaz-is iwumi thedder. Yenna-yas d acu akka tameṭṭut, anwa i m-d-iheddren akka? Tenna-yas d Mlal uɣerbal-nni. Lal uɣerbal i yi-d-yessawalen ad d-qqar efk-iyi-d aɣerbal-iw, bɣiɣ ad fetleɣ ciṭuḥ n seksu. Argaz-nni ur yesli wara akk i tmeṭṭut tessawal-as-d. Ifaq belli yella kra neɣ tella lḥaǧa. Yenna-yas yerbeḥ, ihi uɣal s axxam, ilaq ad s-tefkeḍ i tmeṭṭut aɣerbal-is i wakken ad teftel seksu, akken ad traḍi argaz-is d warraw-is. Tameṭṭut-nni tefreḥ, seg lferḥ tuzzel-d ur teɛqil ara akk abrid, ur teẓri wara belli argaz-nni zdeffir-s yeṭṭafar-itt-id. Yeṭṭafar-itt-id ad iẓer d acu ara texdem. Akken teldi tawwurt n wexxam, tebda leɛyaḍ. Teqqar, a lferḥ-ik ay ul-iw, d acu ara teččeḍ ass-agi, d udi neɣ d tamment? A lferḥ-ik ay ul-iw, a lferḥ-ik ay ul-iw, d udi neɣ d tamment ara teččeḍ ass-agi? Terra srid ɣer tmermiḍt, tesseww-d tibraryin tiqerḥanin, tečča almi terwa. Argaz-nni yeṭṭalay-d si ṭṭaq, yettmuqul-itt-id d acu i txeddem, nettat ur twala wara, seg wakken teɣli ɣef lmakla d aɣelluy. Ihi akken tečča, tesfeḍ imi-s, tenna-yas ad iḥrez Rebbi win tent-id-yessasayen, ad yesser Rebbi timussirin. Imir kan yeldi-d tawwurt wergaz-nni, yenna-yas i lmend n wawal-agi d-tenniḍ akka ad iḥrez Rebbi win tent-id-yessasayen, ad am-semḥeɣ tikkelt-agi, mi ɣur-m ad tuɣaleḍ ɣer texnanasin-nni-inem. Ssarameɣ tfehmem taqsiṭ-agi d lmeɛna irkelli. Ma d afhim ad yessif ayen d-nniɣ, ma d abhim ad t-yerr di rrif. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Ma d nekkni ad yeɛfu Rebbi, ma d uccanen ad ten-yeqqed Rebbi. Ǧǧiɣ-ken di lehna akked talwit. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, teǧǧem-iyi-d les commentaires, tpartajim tividyutin i wakken ad tali teqbaylit. Ssarameɣ-awen afud igerrzen. Tanemmirt-nwen.